Se nyumba ya Uhuru Complex iliyo muchingo Busongo iyo rangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari asi nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe transact number chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wakire umoncho urigereria ritugerega ria Jumanne emambingi yakima umunguru atugorire nekiro ngo gose okorengia okwane abuna kwabete ko gutwara obutuko bwarenga botoreru obutuko warenge na amangana gose butarenge na amangana amange chingake unechiga ekiro amangana amakongo agenderete kwaneke wa ase chinsemo igente getangani ningi gekogera erebuya kwiraneria ambuya mono kigima ase kera libagaririo konyora erebuya ikagera na beko gokonya nayo kwanyara gokiania stress chiro bwate ase obongo nabo gokonyara koba relaxed gose kwanyara ngo bwato butohererugete bore obwabene obwo bwingencho gete anakonyora ngatubwati mangana mange gose tuteiti pressure nyingi tiri gokobwata na atokorigiria asense moyende ngogokonyere kiafya asiki ikagera kiro konyora nga kiriege kokonyora gose ekera libakalire kwenyorire station rio kwenyora ime kero gwiranira mbia mono gose gwaisane kawate banga asibono no ndege iga kwiranira mbia mono lakini okubore kwana ngebintu bichenchi mambi ngogokonyere kwanyora no nyobongo bwa turutwara stress mono kyagera no manyetenga ekero oko kwiranira mbia mono gose kero gokerete kire gintu kirikire kira semeza yao na gokonyora nga noisa negete ngoro isa negete konyora nga stress iteyo anxiety nchiyo tuwati emechando emengi na sense moyende nkotingiere obwa mande aseki ekero konyora nga saving tebike biri mo konya gukora ngo iranira nko tebyora abantu gose kuba kiore okogokyo kwabo kwago na makorabo anamono asibitambukiro bibako imokia nabo igo ebinte bike biri bagusanga naye ase obogimo boigo ekero kwiranira mbuya mono gose itaba nabo igo gwachengira biria bike abantu bakokorera nigo ekonyara gotinya obwamate bwawo na abantu na asense moyende gotinyera obwamate bwawo chase abantu gusenjera okorora ense konyorore nga okonyora nga ayote nene asense meri iyo guitaba amangana nabo igo gwanjera nabune ebintu bire tari konya gutwara emechando ngorengereti okorengereria ebintu taikere osege ntogete gyakorekana konyora nga ayo anticipate nga kangoneki ngaona anyora lero nanyore siringi 200 ango nare konyora elibu ange yare kobye inde tangani kara kambi yomuna sekerie ke kwanyore erinde ayonde amanya kobwate nande iyenga nko gokonyere nonye nae gwatwara etavi ere engiya yokwereneria mbyo mono nabo yiko yogoita babune bintu bire nabo yiko gwesomia amangi kwamanyanga amatuko tali kubwekana chingaki inchiri kubwekana nande kwararigererie kero kwanyore nga agakenga roro osi ekiyangero gyakorekane nakeba ekibe kwararigereria se amatukane kwarigere nga chi station inchiri chabere chinkongo nande bado kwanyarire koba gokobwa bwakire bya omancho murigererio gatembe television nchengoro kwa Matilda Obaiwa na boigo kura studio ya kabire nere Mike nekero tocho kubaterana boika chinsa inya gose chinsa isato nenusu cha arero omambia korende nigongo kumanyanga nonye chinsa ebiro byatonyore nigonda chuchaka na sensemo ya alia tekire kuro ase chinsemo ase ubongo mono ikirongo chaka kuro ase chinsemo cha Nyamware kutoka ward ya Kiumbu constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii niko bono umubere wo musacho yomo wemyaka yegato nyorete onyarete gotoka ka osugunaine kurwa ase omote korende ekero abanya kenyoro na boigo amate bako nyara ko bori gwa gose bakanyara usangane gitesaine kega niko nabarabo bakumetete baramane kikirete umusacho yo gukwa asenjira enka abuneyo robotioro nasenjira ekobwatia Asamalia tanguru kwa James Momanyi
Jeno Senior Assistant Chief Onyamwale Sub-Location. Semambia lero nanyola report kurwa se oyomo wa batureti kuna omumuro yomo okurukwa Joel Onkoba ole ange miaka 40 otokire kengentete namnyoka bakorro anyora bantu bachirorro ya ruwa sub-location ya Nyamwale uitire sub-location ya Kirira ono na mabira manene sana tegete tebya abantu baituna ine ngore nene aindi bono ngusaba abana baitu abantu baminto akale obwato muchando tiga kujukiria enkoro kwana sanga n'abantu onye kubwato muchando uranya gokonywa okonywe ekera bono okure otigira abana n'omukungu anda abantu barabake muno iyi the challenge as a society aki abantu baminto umuntu ataleita tigagenda na kanisa saberu agenda na asumugambi asange nere abokonyora okonyekire mwancho murigiria gukoira gwika ase county ya Nyamira ekero bono ebikorwa byo kunererwa kwa basubati gose na boigo abasacha kwetera gender based violence bigendete kurwaniwa nigo bono egati yabo wakilishi kuro ase county imense ya Kenya kwanyarete gukora okusangereka ase eskuru ye secondary ya Matutu imeye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba nekero bono barenge obusomo yego yorenge kurawa no mwakilishi wa basubati kurase county ya Nyamira omosike Jerusha Mumanyi nekero bono banyarire batebona ebikorwa bya basubati kunererwa ase amatuka abangoiga nigo byabeire ebikogenda igoro kurende nekero bakuburia buno obutoerero bonyare kwenekiwa ase chinka unenchire yemo yogukora chisegi chigenga nabwo ebikorwa ebyo byokunererwa musaketo Fatgadi Gisemba unagotumanya se orobotioro okubwatia ebikorwa byokunererwa kwa bwene wabasubati nabo igo chisegi chigenga ningana ya egwari bagari nene amona babwakirishi babangina kurase county ekero yetaro yabo rero imeye county ya Nyamira ekero basingirira obuyabo bwanjani anene ase chiamate kwa sababu walikuwa wana force asike bwana yake amfanyie kimila. Wageni wetu walisikia na wakasema lazima tuende hapo kwako tusikie watu wanataka namna gani. Hiyo ni gender based violence. Na kwa kweli hapa kwetu Kisii, hapa kwetu Nyamira, ambao wa Kisii ambao tunawapenda, jameni, kwa nini wanawake wanauawa hapa? Naomba mkomeshe. Gaki. Kuna kitu ingine inafanyika. Ati mkikosana mtu anachukua watoto anaua. Wewe hata kwa Mungu huwezi fika. Tafadhali ikiwa umechoka na hata hao watoto, badala ya kuwaua, tafadhali wapelekee polisi. Ama serikali itawachukua na itawalea. Tafadhali. aiga bagikerie bororo ogoitwa kwa bantu anene kurasorogongo oroiga rwagusi sija kina mama wanachapwa kama kwangu kule Kisii South Mogirango. Mama amepigwa kichwa na visu ako hospitali anapona. Juzi mtoto wa Multimedia University akauawa akawekwa kwa tank na mvulana, alafu watoto pia wanarepiwa. Wazee, hii macho mzuri Mungu amewapea, tuangalie na mtupende, lakini msituchape. Unaua, unafikiri utakuwa very happy, the whole family will be cursed. Unaleta shida kwa boma yako. Do not beat a girl, do not beat a boy, do not hurt your mother, do not harm your father, your uncle, your grandfather, your grandmother, all people living with disability. Gukwana kurase skuru ya secondary ya Matutu PG ime ye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba nigo basemirie omugusi una ekero arorire oyu bamenyete nere
Mwanjo murigireya korwa ase omoyigo yoyo nigo mwakilishi bwa basubati korwa se county ya Nyamira musikejero sha mumanyi anyalete koraria yakose kogendera gusingirira eganga yaye yogocha kuboria ekirogo kyobo governor ase county yo ya Nyamira nigo bono anyalete korera buna nigo amagendera atarabaga gwikiraniwa ase serikali ye county yuko sense ye serikali ye county ya Nyamira ikiagera nigo bono abarai gusegati abarai bari ase serikali yo tibara bagwikirania chira chiria barirete Yerusha be county yo omosoketo polka pokara nere atwariganiria ensemo eyo manyo yoro mwakilishi wa basubati kurwa se county ya Nyamira asama tukabwa ngoiganiga agendere ko bagakoya kireko kungano aregeti asobocholi na nene bole busyo asekero kirikyo bo governor na ninajua nitawashinda nyinyi. Niombeni mazuri, tuende pamoja na nyinyi. asomo yego nyara kabaga korekana aseskuriga ya matutu PAG ningana nyara kabaga gosara kurwa semeni ya basubati abanga abo baikirana sajaiga na nene bali bachole kurwa se chinsemo au ime ya chintanda au ime yenseiga ya Kenya ukwanekere kya basubati abanigo bagende ko bakobobolia umunyamira kunyara kabaga komwa Yerusha mumanya maguru asekirgo kirya kyo hobo governor asekiringa umusubati na bakunyara kabaga kugamba asebarwa emebwekana buna kurwa ase county ya Homa Bay eyo ikorawa muno musubati yo gendete kabaga gokolya buya kende gikumi. Mama ntogo, munapenda mama, muangalie vizuri mienendo ya mheshimiwa wetu Yerusha ambaye anaendelea vizuri kuwafanyia kazi. Mama ni gavana. Yerusha amefanya hajafanya? Wangapi wanasema Yerusha gavana 2027? Si mimi nimejionea. Hii siasa imeisha Yerusha, naona unapata taabu. Wewe ukae tungoje 2027 tukuje tukuapishe my dear. 2027 huyu awe gavana wenu, muone kazi ya mama vile inavyokuwa. Musangerekano yigabo yigo siasa cha Kenya kwanza niko chanyara ko bachigwakwa ase bagendere ko bagotebanga goikabanya ko bagusire serikali yera service bunenjere ya moyo kwenyorera magendere ko rwasi chinsemo sisi ni Kenya kwanza, na Kenya kwanza mmeona broad based government inamaanisha Kenya tunatakana tuungane, tuongee lugha moja, sisi wote ni wa kabila la Kenya. Yule analeta ukabila afanye nini? Ashindwe. Sasa sisi watu wa Nyamira tunataka kazi ama tunataka kelele? Sisi tunataka kazi. Tuendelee na kazi. 2027 ikifika siku ya kelele tutafanya kelele siku hiyo. Lakini saa hizi watu wa Nyamira, watu wa huko kwetu wapi, kila mahali Kenya wanataka maendeleo, na tunaambia president wetu hakikisha maendeleo imefika hapa Nyamira. Nani anataka tulete His Excellency William Samoei Ruto hapa alete maendeleo? Nionyesheni kwa mkono. Nasi amangana yobocheno nigobono abamenyi ba bichinsemo cha Kenya bago kiri gitambukiro kyo kwagacho kusugo kyo kuginigwa ebirengo kwenye gitari ya Rio Kindo nekirobono banyalde gwesokya nakorabuna iyo nigira chikubakonya barabokonyora obukolere burubuya kurwa ase enya gitari iyo ase chinga kechecho abatenirete omoyega oyo bunabono omo ACC okenyenya omo omanyikanete buna Joseph Maina na boigo na babwatani bande abange ense yenya gitari yo nigobono banyarete kwerera buna aba Kenya gose abamenyi bechinsemecho nerebuya banyare kolikia ense umurobeli osha na boigo kubwaterana elinde kwenekia amagendero ase ensemo iyo obochenu. Mimi kama mtu binafsi I support the church kuanzia pastor kuteremuka. Iko maneno nisikia hapa nje, sijui wachungaji ya kanisa sijui akina nani wanabeba matawi kuandamana kusema pastor must go. Hiyo lazima mkondemu, na watu kama hao pia muwaombee watoke kwa ile dini ya uwoli, wachwe taratibu ya kanisa la Adventista inasema nini. Si ni kweli? Umondo kubogolia matogoche kanisa na pastor must go akio bunobo Kristo. Siku ya leo tulikuwa na sherehe
ya kuanzisha jengo mpya katika Riokindo Health Center. Tunaanza kuanzisha jengo ambalo litakuwa na maabara ya kisasa, pharmacy ambayo ni nyumba ya dawa na theater, pamoja na morgue ambayo pia itakuwa inasaidia mgonjwa akizidiwa kama amelala anawekwa kidogo kabla ya kupelekwa katika mortuary kubwa. Hospitali yetu iko registered katika SHA na kwa sasa hivi imefanya huduma kubwa sana katika maeneo yetu. Kile ambacho ningehimiza watu wetu wa Riokindo na wa nje ya Riokindo na washiriki wetu wote wa makanisa wa Sabato hapa eneo la Riokindo na nje waweze kujiandikisha, kwa sababu huduma hiyo itasaidia wagonjwa wetu wanapopata shida, serikali inawalipia. Kwa hivyo ninaomba sana kwamba tuweze kujiandikisha ili huduma ya SHA iweze kusaidia wagonjwa wetu wanapokuja kwa hospitali. Ninawasihi sana tuweze kujiandikisha kwa wingi. Sisi kama kanisa tungehitaji maendeleo kwa mashule, maendeleo kwa zahanati zetu, maendeleo kikanisa. From this facility, because it has now been enrolled in SHA. So we're very happy. We are laying the foundation stone today, and this dispensary is going to help all the people of this area, including people from Magena and other areas like Magenche. So it is a church project, and we are happy to be in partnership. Mwancho mulirire gotigara ase wizare yo bocheno ni gobono oyore umawaziri bo bocheno koro ase serikali usekoro ase county ya Nyamira umanyekanite buna daktari Donald Mogoi anyare kuboria abamenyi bechinse mecho banyare kwerigia ase omurobelio yo social health authority kose omurobelio SHA elinde konyora obokorere borobia koro ase chinyagitari me iye county yo ya Nyamira. SHA nero ya replace the NHIF. Walibara ngarating NHIF nechirane kisheria njirete NHIF uje kuirana. Kiligia replace the NHIF yokoro kusha na wakanera na kujoin SHA igenge ngane NHIF ku NHIF yere hospital insurance fund egere egutenere karuru walite. Na abange banyare ko bago tumia SHA na kurwaligu ebe no muntu bunekira mauga kero mogo Nyamira itinya gitari ogoro upaswaji turwa kana besa chinde cyose SHA igwa kana ebe no muswate kera ko nyora abana bari bari nganda ndinda mama bono tiyo ekikero roboni ga SHA nere igwa kanera bari bago chinya gitari turiko sabu besa chinde cyose aboko nyora umwana obo nande na ujitwa kwa present kera bono ngo batori chimama kit atogo present ye mama kit kwagenda lakini besa tiyo gwa kana chinya gitari yetu onye no mwana gwate malaria no mwana ruare tandose ebe no mugako ruarite utegere okorera upaswaji utegere ko kero kwa vera admitted nyagitari cheto matukandose SHA gutenenerere na ende aitutokerwa kana besinde cyose kiyo ko utekere ne kebande kiago onye ne kebande kiago ne namba yago yesi kere kero kurwaligwa e coordinate butumugo cyase namba yago yesi igono ko imiza abantu bito banyamira n'abakanya bonsinga SHA koparere SHA na wewe gutumika ase dispensary, SHA gutumikira ase health center, na SHA gutumikira ase level 4, level 5, level 6 hospital. Nyagitari yetu ya Nyamira County Referral Hospital, Buyere, na negende toko for services ase level yere. Lakini ntora ikira kiwango tutoyetokoba, togende toko improve kira ritko. Togende toko comment vifasi nyagitari yega, togende toko commenta chirum, chio abaruire kurara ase nyagitari yega. Togendre to commenta ubusafi bwito ebene bitamba biri bakorarira ebenkende tugendre to ko tema kabisa tunyare go ekero kwagacha wetu uso kwagacha wechi daraja na boigo amararo ase constituency yabo base kwabere kugotwara emechando ase amatuko amange aetire nigobono ndoche ase okwagacha gwe daraja mo ya Nyamache bono kogendrete kose egendrete nekero omunyakonda oyo obwate emireme yo anya omanyakanite buna nation ombati anyare kwerera buna
edaraja iyo nechekoera goika omotinyo ogocha na boigo echake okora emirimo okegima nekero abamenyi bechinsemecho bagokeire egetambukiro kyo na boigo nekero bakorigereria gose batware gosemeria buna neche kubakonya na mona se mangana yo bonchoriria na boigo obosombi Narok Nation Ombati engineer ye oko gache bridge ye na ye minyakiria matukari na tebetigu ndoche nkaerare ne taracha nera ngoerere bono kento ntigaretie iga ne slap we ntigareti na mbeke gadrel nera igo chakobe kwariga ebwata muri ndo bwatari etarachera abantu bangego kweta kakera sitari kisa no say the first week of June abakanyara na coach bona abantu bagoeta changamoto na so far nearly embura actually ne ronda tebe ine royo kanda tebe otherwise keregento materials chonsi na chinyorete ya na what challenge ende and actually abantu te waso iga abande mbali bale onte bingire none mara mubusa lakini barorenge pale yawe lakini ale mara moma ito koira mara mwende ons pake ende raete lab ekare lab alio alitoka ngako yetume bono ase tarache equality ya na beko sustain gari ende onse bole tumuzi onda bwanze yakagara chichuma tu atumiete wase materials tu atumiete njirichi standard tarache ya affected transportation sana actually 90% ya activity chikendrete yaiga chavere so much affected yakagara esa ideally ngumbweli ne ngumbweye na era bona main link first of all ngwakera mweshimiwa wiri mbia mono yakagara etarache kone yaretire dio sagete yani kanya abantu bangere koigubobe na omweshimiwa wiri gare omweshimiwa lakini tali gushugulikira edarache so ono litu anste kwenye rosia actually abantu nabo batebetenga gaki omugaka bono chiko no chikonye kura chia chire bono nanda abantu konye chingoro cha abantu chire ni renga ya bono tiaba bamwe nande tamwende Narok Nation Mwancho murigereria nase oroboti rwabene rwiki yiga nigubono egetasene kiagetembe kianyarete kumurikira egati yabali babere bakuburia obokonyi gwitira egetasene kiga naboigo egati yamagendero ali gusoko gusirwa kuri banyare kwewa ngai iwaikire onye mbaria funa bono bali barenge kuburia banyare gukonyo konyora chinyomba gose obomenyo na ki chinyombe chaga chiro gwikira ekirenge kiga naboigo bali baganeti ogusirwa omuseketo Daniel Leontiri na nyarete kumurikira engane yo naboigo kanyara sanga negati ya bateneneri kurase gitasene kiga kiagetembe elio gokorera narari gose maroroki egitasene kiga kebwate anamuno kweneke kwanyorire obokoreri ebore obia ugochakigwa kwegetaseni kiagetembe TV na kiria kiredio etotemangoino mwana toyoto by the way kurime yagetembe FM 102.7 ikikubatire birengo byemyemo na ibire nugutaisa na ibire haso bwagatagati bumuchi obosongo nigo ekyo kyagenderere koba egesie kenene haso mugusi hasi chinsemo ao asensengima gwetera haso okogokya ogogosemia na gukumanya gatembe niko kiregetaseni na mbeyemo kyomugusi ikigotoka somo cyobosongo ikyo kegokora uburalie bwaye hase kegusi na kenyorire nonyene byegwe binge haso bokoreri obuyense yoburai bwaye Obed Mokuwa bunu mo director Ibarikeza kuri cyakise Nyamira County n'ekese mechigati twetane by the way kuri megerero bari gusina Kenya at large wetera hasa mangana maya ase kyonga
chiamate ao chiagendere gukonyeka na sorobotirwa bene ikiga nigo twamurikira emubekano meke yigitase nikiga kegwetogeria na yarorekanire koreta matunda magaga yo kumurikirwa kwemechando y'umusubatyo mu kurwase kenyuro gitongo ya kabire ikigotoka marani ase kaunti ya Kisii uyore omutakanwa na usinyire enjira yo komenya na bana bae ase baringi gutwerwa nigo magae banyore tobokonye na gwikekero tokogende mbeo nyumba bagachirwa yarire na yabere tayari basoe na komenya na bana baye na sama cha hichirense kene ngyo kyalengo baburange timbalengo na maturesi nje ndo kana matebi asante ngamo ayari akori TV yetu ya Getembe mono Getembe fraternity ngo bakiranga mbuya mono ase uko enlighten abantu na kurete binde bibinda asobora bwibinde bitamanyekaniti kero kende buna ntwe konyora se buna maiga na bokonyoranga obokongwo bombororo lakini mbuli goika kumanyekana wetire TV ya Getembe oroche twamanyeto mungino na gwato bokongo muntu ndi nale manta ali mangena mbanda nero gwato bokongo TV yetu ya Getembe amuregete tukamokonya chikesi yange twakorera almost 60% yetu achimanyire gwetire Getembe TV na Getembe radio kurase kenyuro gya chaburuti boigo ekore kyabana batano noyomo abatigetwe baliboka na bayibuli na bagenderete gwetera emechendo ao igatia bubulemerwa wechindagera amasomo chianga ne nyumba ndigo nabarabo banyore tobokonyi niyiga nere nyumba bamenyeterero asokugania kumanya igoro na bagenderete na masomo nigo twagenderire sabari to wikase skuru yoboroso ya St Paul's Marani ase bagosoma na kurengana no mwalimu munene aboroki wabaiga nigo bagokorie biya asa masomo asa matuka bwango iga kurengani gwanenchera bagakorera masomo abakonye bataramurekerwa na gukonyeka ase klasi ime abarimu karo bako amatemu assessment na baroji bomburu fikuru sibalenge na sibale bona so toko wakirambia muno ikiagera abana obonsi no bale babwate uniform chisaine babwate ndagira bakoria abana bambagendera biya na sibamenyete mbamete biya nichanga chao na ngora chile chingia so ni washukuru sana kwa ile mlifanya bidii mkawasaidia angalau waendelee kumaliza ubwigenwa wegetaseni kya Getembe ni kubwamentekanire aso mugusi mono aso wasioria alia tukeire ase binyuro koyirera yagendere gwanchuwa na bantu abange gatiabo abana boda boda mbiya mono Getembe TV aso gotareraga aso muchomarani Getembe TV ko uryanga takubekwa mane twanye tambwire nande ngire kigima nande asite ali kubwata ngubwatere kerase una ntwa na boda boda botambe kiro mundawa chatanga Getembe TV ne station yerengia no bere te lazima ngobere bitunu boronga ngengo kubwata no bere nyomba na bere getongo imo kubwatere asense mwende Obed mukwa nigarwese geto aso mugusi no lira gocha kubeka omukia obotuko no mugaso aso kubeka mirubuli mikiranu yoko ene kebuna egetase ne kiga kyagendire kobana mbemo aso gosemia gokoko kena gukomanya okoreke ne TV bitase ni saibi abire binge imeagusia ito TV sai nabo chirange sano na isatu chiredi nabo chirange kominemo nendo notorase egonde yonsi korende kero ya mongo standard autos kero ya mona bwato korekana kwae gosogotena kwae osogwas ogosioka kwae na kero ya mongo nyorare kewa kia ya sega siria gokora osokero ya mongo bekero ale gutwa yae Getembe to bwate gutwe kurasa omugusio monyene omugusio twanchira sama tukamangi omugusio tegende no omugusio otoikirange na ntoikiro omugusio yange asa ikiagera ekero ne biogo biko bekugusie ye bakuranga ine ngetaseni kere getangani ine ngetaseni kigego ke kuberwa mangana manye ngetaseni kiore egeni aso kwege na kwanza batanga Getembe ngetaseni ki nyona matangazo agotebanga Getembe nase nje yayo twabire byagwa au nabona to bateke otonyora ko rwase gusi Excellence Gospel Awards ikine ejana mamerani akorekana omwaka oria ngetaseni kia Getembe tokaba the media station of the year yani tokabe Getaseni gechore ki omwaka oyo na na singe nchomo gusiato chori mugusiato itabire na intubune Getaseni tuwe bangire na kweke mitambo yetu na gosemia na kogokia ase bitokora egero mugusio tabanga kweli Getaseni kiane ose Getaseni nkwe kotebanga na kyo ntambwete ose na kinganchite Getembe ama ene Getembe television na Getembe FM na kionga kia mwamugusi nkurubatere Getaseni kia Getembe ilitraining
mwancho murigereria gutigana nayo kurase giteseni kega kia getembe nigo ngukwira gwika sechinsemo chia rigena gutoka miakirira sublocation constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii ekirobono yamateyemo kurwa ase kinyorekyo kia rigena ekuboria oboene bo mwancho obo oyo onyarite kusaganwa nabakagirwa bale kusena abakagire koba abasacha abatatu nabo igakanyara gutigirwa chingoma echichererete ere gusiria obugima bwae nigobono banyare kwerabuna nyagusira nigo anyarete gukwa asinjira ere eyobo tutukano nekiro baligirie abarai aon banyare westonane nabo igokone kyo butuki bwakorekanire ere banyare kumanya ningikia irerete ogusira ku mwanchobo gona imuka igoro mambia konyoru mwana mintoroko asitwalinge gazi asa marieta na igonkoro kwa David Machuka Ontonyi bono gitoko imuka mambia nkanyore ripoti omwana Keni igaitire nando irue asenkendu ingo chikomnyokanga Keni ngakeitwa inko igunga ya Keni gachete ochia muino ensemo yerigena abuo asarenge kogenda kwerigeria aseigo nkamnyoka ngoteba ngabaminto abantu baminto igo twabere chingiti nto manyeti ngangi togokora ase obwenge wonkorera okorero konene na kyongenderete kumanyanga eserikali ito moto bwatesi abagambi baito moichange natoro toichanete ase kyabaire ase nge yominto omwebori otase sukuru orokwa Kennedy abato tondorete twesipi abato ibwete nga kyabete ngirikia ona bakoreteke toso nyasaye nyakoba okoruwanja kwae batoke erinde okenda gekorekana omonene gusaba barayi baita bange na abo Steve Arika mukwendo mwembu pyense me Saidi Chanda no yino mugavana wito monene we Kisii County Mr. Simbarati wacha senge warana kiere bakonye familia abana batye nabake konye mwako nero gochone sukuru orukende orisinga misingi tagere sukuru orwa samarieta viteris gwaro nyagucha njene ndu inje oyo mwamarem Kennedy ona Kennedy na bado sirireti asira goetera so goitwa na bamura batamanyi wa seita ekenyo ona aso bwenge ntuga to muchando yoiga ona tutagetoba koi okon ani nende toko sabanga ondo ora anyara ko konyo to konyo muchando na wara to konyo sengenjo mumuro yoiga yare mochari etakere pi ya gosimotom etakere pi etakere ya nyagitari rende amona ne bintu bide binga maitacha mane nande ko bwa mono kana chitego na chisemo kungwana nyombaka chirisa tatuga kanyora mo totale ngororo kero na chiko kamambiae kanyona report na Keni ni gaite tu sense mo yirige na munari na kero na chitego fuatilia kanyona Keni ni gaite tu na bantu baruete hawawa bacha kumwitira se pae mali rigena asare ngo siba karuoga kubori nya yaya ngayo mo chwe pipiare ora bega kumira chika rea wikira abono ngukora sense mo yekiunga nekiro ngoche kugenda omutimo mokeigo bwechitageka ibere isatoiga nigongo kuboria kugendera gutigara ime iyo murobere ndo chinse mo cha Facebook na bange ikigima bagendete gusanga ananje korene nerebia hekiro togochokorana nere mienda sam nyare kuba kingo itera na bwigo kubasogeria chinga kechiga achi abono mambito bazo guskaikiagira na mange tokubangerete na no gukonyorenga kewe kachinsa ibere naro aiga studio ndochi twara omogeni osento chikotwara na abageni ebabere afutura chikorigereria egati ya mangana ali agendete ase orogongo rogusi mangana asiasa na voigo agendera korende asegeke kikirebosio tukoirana nere samienda 001 Education
eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ndabono mbabata chirangi cyo kwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriye chia mache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri buririke iri yagatigati wekari guri iri abantu abati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabuno ragani bwochoganiri erangi biga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutari rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yero toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchurigo musongo iyorange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbe traseti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Usie buno na bukwegokia aso gusonja ETV ya uwanje Kaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ya Gatembe Television Network ayeni amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu inyoranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeunga kia momogusie. Christa Marian Mission Hospital niyo ukorera ba mentire obokorera bwaye nakoba ubuyakigima bunomba bwate CT scan eyo yekerero ose the latest na bwigo mbabwate ensema ya ICU na high dependency unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni kimoshin chikerero chibirengo bye Michael asabanyagitari bagukurigirirya asensemega babwate ibirengo bigormono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero ose the latest ensema ya laboratory blood bank ultrasound tiweba Christmas nebwate ambulance asabo konyibwe emergency uswengo nje asamalieta yongoro sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendenio monene ese nektari ya Christa Marian Mission Hospital
ase nyagitari yetu ya Krista Marian niyo tuigurite mirangwa ase abantu bonsi anene mono omogusio yetu. Karibu ase nyagitari yetu anyore okobweniwa nobokoreri bwebirengo awao. Karibu kero kendi gionsi Krista Marian twakwariganiri erio nyare konyora obokoni obu. Inyora nigo tokorwa amariogo nyasaye orwo okobweni. Mwariganirwe ase okonyora obobweni obu. Batarire ase umuchi busongo ase amatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangi gosikima bondo ase mange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Krista Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchase abaonia aiga ntubwate showroom asura achabwirigiria mabati anda usialia utagete showroom yetu nigo enkale iyuerengia na wigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa bigakurigiria amabati aiga ntubwate etime tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na wigo cyo tebereye kindi gensi uraganie bagotebereye company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na wigo ayuwe babwate chi profile net gauges ao na mono babwate no corrugated na wigo box corrugated aswigo babwate boomerang ayuare aye chigech emengetato asama mabati aliaje chigeche merongibiri na isaro nesato mbabwate tile profiles alia oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design babwate ligani gabwate chikala buna bono lia chako grey brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwa mabati yiga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabogo tumuka chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyara kabogo kwerera amabati yu akomenya sivika ayo uchane warrant na wigo ayo orakwaburwe kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yebutoka se nyumba ya Uhuru Complex iliyo muchurigo busongo iyorange neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyore angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgo transaction number chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okugendera asa amatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyolera obumanye nanene bw'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elyo aibunduze ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elya ya Building and Civil Engineering ase tokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na bwigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tulebwego ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tukubundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na bwigona Electrical Workshop
ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship level 5 na level 6, Horticulture level 5 na bwigo na level 6, ase ekosi ya Applied Science Department, ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6, na bwigo Analytical Chemistry Technology level 6, ase ekosi ya Computing and Informatics Department, ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6, Records and Archives Management level 5 na bwigo na level 6, igitumila ase nsema ya Community and Online Working. Imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibyo gotumika ali nayo. Kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5, ase omoroki wa akwebundisa akwenyorera umanye obura mubika silibagalinya ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero. Inkwegeli bale bwigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy level 4 na level 5, Hairdressing level 4 na bwigo na level 5. Nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokubundisa Automotive Arts level 4, Automotive Engineering level 5 na level 6, ase begotokubundisa Welding and Fabrication level 4. Ajirira moretu monu ainyorere ubumanyi bwiga na bono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskuru yigani yere kilomita ya mune muskuru asomo chokeroka asamange na gutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose na bugwaka esimu wetera zichi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera ubumanye iri wibekeni bagali rya asense yiga yo kwerwanirira. Abasaibiki alikia makiaya Mono Link Up Show nikuja kulijwe mboki gima kila litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sanebere chama baso wika chinse kumigoro ananitaka umrina nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos wakongolele emiziki wakwa showbiz trending issues namanginande yikielekea makiaya Link Up Show. Link up na sisi kurwa sasaba wika ikumigiro Wizard Crown na DJ Topsha imehi ya Getembe FM 102.7. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana na ndo mwancho murigire ilio tonyare gusanga naye asensemo yechi gazeti na asensemo yane gose igaiga soko bukorio ndo nere 001 wakire Happy New Year gose Happy New Week. It's happy New Week. Happy New Week actually we here charity, so I think asai bono it's a new week for me.
mutinyi no ngonya ko erore so I think around date 27 meaning that twatgeria matukanoka egera tukore wiki ya rero and tukore mutinyi iga tusoma mutinyi sta okungaba tugereria mbare biya kagare na inde butambo mate ngora abanyurinde nga imbura bunaganda tukutwa abantu tikaba very careful mbangara mechando kidogo. Yes. Ndichinga nerevia torasogeria abaiga amata kwambuka guteba kurachinse mocha kitengela musori bwege susu na Kuru City Salams Club Victor Mondo Mienda guteba kurachinse mocha Kilimani akotionde ene mukaya Suguta Dennis agoteva we like the way you address us mbiyamona sana Lenish Enyanchera agoteva kurwa mwembe ivacho mikondani ndani ya program use mpango na Eli mwache alivyo awateba following Christopher Atandi kurwa Burangi Kinyambi awateba nomurugio ye Lydia Kerubo mpaka Omoerio Obrani Onchuru awateba kurwa Ikorongo Omubaga nonde ime yomoroberi mpaka Omoerio oyega Bonventure Mobisa awateba kurwa Kirwa Omosocho na Teresa Kimuta awateba good morning Matilda akotionde en Rogers Nyariki kwa Amsterdam na Alex Mauti kwa Marokisi County Jeria Kerubo kwa Ngumbu Manama Bahrain Kingdom. Ase wale mwanzi mwogotewa good morning to you. Ende okubaganiria nga ekiramo chakali tukorena kiramo abwatire kibago kigimachinga kichega chabona mwambie nyarago chakali tuko asinchira eri yomungo ya vene inchira ere yobotoerero kegima good morning to you nende twara lituko lire na masizeni akorende taringa twakorire mbono ndo chenga umurobelyo mbono ochaga tumetabange mbono ichina chinga kia abantu abange wanyagetinge naliba igoire bisieri naliba chakire oyo onye no murimi obwatire ekebago kia obukombe moro onye no motori chae bono nalio koranga kamagasoka chakire gasoka ke ichina chinga kichinge chawaso bagwetoma tokonyora muntu kuboka anya boncho kana nyomba litukoriere kurena barabumbaro akuboka ba ndasi bago chibuche kwanya kusino muswati apo ketamam oli ukaraga karikuruteketina oeta barabu omete barabumbanya kubora okunga kere chiro ne bwate barimo yae mugagorero kugwiriye nyingo bona yampara aya no discuss siasa ya wamnyoro serious na serious note na ngo maybe terarage no those are lakini normally ekirukurigereria ase mwanya getinge setup yenka yomugusi okonyoranga onya abana bachire school omongina gochecha eme gosego chumugono omugaka onye ne bundu mukire randa yayo mukire mosmeno bachire yano konyoranga chinse chigakira abantu echina chichiri bono chire abantu bakominyokani bagende gochaka lituko nande actually ndo chinga bwara hakirake saa moja na nusu iga abantu abangi baikire meremo otetikambaro na barabu baliote nga omosera ivu naro rokonyoro kupukonya gote arwali to mubirole bobelioga to bate birukonya that's very possible even to say kero hakine kwanya kora andale omondalenga hakina bokati ndiriale bia you see noroche what happens by the again tongero to kurukanga if you give feelings ibagari nena so if you give feelings chiko control yani enchiro liigwete o anchiro mobirogo o benchiro liigwete then we lose it sometimes we punish mobirogo mate muntu tayete yanga tabi abantu unabona iga kari ogwanja kwabo yara ko banga norare orare abantu no bakora lakini we force umubirenga boka gojia tokore bintu getegai yani feelings nabo burongona birangere biyo birachenga atigandare yani if you agree to your feelings ngabona oitabera nenjero mubirole wete idebolero otanga bona otetukuri anjera then we do nothing so sometimes we punish our feelings esengencho egere tonyore at the end of the day gentekenena ingeringa no konyora so those allow your feelings to control igata kungere na so matari yota banga never allow your feelings to control then what serious by the way tiango tebyo maine ondete yaro ko chengeranga kubuka nandirero ekirona renge osoka kuru I think ekirona boka ngoso che bafu kerengere ligia changiri na ki una lero na bongi wete na igunga chitoro ko nyenchira era
Singincho at some point ndiro wika butuko gati kwanyora nga chitoro nandi chiarako bulirake kwa bawe. Bono ekiro chinse chiri cyo guboka chekire kwaligere kwa igunga noro sete lakini kwanyora nga lazima mimi lazima niamke. Tari ngobetereri lakini meyago nyetinga ki bado ni ntema gotigara bolero wasi umu. Usingize iweze kuja. Lazima uboke lazima bwetome. Bono narengere nateva I think rende ritwarenga bake togo kina njira nere kwa karoro moibole akogotura kwanza agoturenge suntekere umugaso tarabara okoranga ni punishment gete kwata once korengereri ndimoke umetenge ndinzegete abantu batamanyenti gosengende menye na mao koronero tanture ngende mbere yani otegeta so kugenda libirira lima kwa at least yorare lakini wono wacha konyora asema tukaya iga mienda okonyora nga emechando yawe yoka gosekero koligirira chi bills chiri chikoligireti egati ebintu obiri abantu bali batete ko goseba ko tegemete asichinga kichiga amarora ali obwate kwanyora nga okubuke ala mwetarabuga yes yani mechande iyo kateko kwala ayo munye yusidip nare gusanga na abana gete bari secondary school chinga kichiga konyara umwana akoranga ogoturwa gose gotumwe skuru ne punishment gose okomutura mapema aboke achake mirimo yerituko akoranga ne punishment okubatenga engakinere guika miendo konyora ebue komanyene tubwati peace of mind like omanyete ngomubiro gonarire onene chinse inyokorara 4 to 5 hours omachane orare saa 2 saa 6 iga ekiao kiariro koba weke bakabuki bono na inchena tukorara maide saa 8 actually the best time for me to sleep is saa 8 and by chike mami saa 8 chamami sababu na korre mo kweli disaster bono kunende bado toron chiracha bono bia araba saa 8 ego bona okobera sisi igo goshinda sisi mono gosoko watch mono ikiagera botu coaching sachiri echinga kichito konyora abantu muranyare gukwana na barabo bono weekend konyara ngi weekend maybe ntari mo because Friday ukora bono I struggle para sana I struggle para kanchenda are by the way it takes time because of enari kulia mundu tu enari mono na bengi likuwa lenge school kwana ete kopoka mimi tetebe saa 10 cha maambi bono kwanyoranga saa 10 no mbono igarero nyanga sibai saa 10 chitoro cha koreki chieri esengi nje na leli bono okweneli okona kuboka kara sometimes lakini iyo mtoka tabankelinga okorara koroku you can sleep bono kare boninga ki saa 12 gwate ete kopoka lakini gwete chitoro for how long chitoro chitira ngwe kanyira saa 1 bono no gendra kora ne bone to monta turino mobere and I realized unanche the moment nkonyoranga na chakre konyora freedom nyingi gose okonyora ko baido wate banga tigorare I think kine kendo na korekia nze once inde nyumba ndabate kingo kora ndabate singo chionye tobwati chishuguli toto yabuno ko robo safiga usingizi nakuja and the moment waza konali mubere kurara mugaso ayone kiao kiabeire hobe ekiagera ekirogora mugaso ekintitangani bakogain weight umubere ngo choro ko bomone. Are you aware from the book of is it Proverbs chapter 20 verse 21? Yes. Ebuku ya batara 001 uligete kitoro igo chikwalga nyo botaka igo koraro konge igo kwalga nyo botaka igo ngotete ko botaka nikero igo to brangeti bansire ko babu ya gaduve liberera ri achakire comment kana obotaka I mean egento tokorokanga chitoro igo chikwalga nyo botaka kwa sababu igo chiko kolimi to chiko kora mere mendeons to chiko ligereria gento kwenta kokora studio kora rango konya neba okurara no kuya lakini okurara okonge okogosare abasike no gwanje te korara especially moga so you know I don't know is it because of your biological nature neri nande okora abantu babange bari bakochibarara mugaso one tariko korega asibutuko ekere gutukanga ni gare atabwati kyao kora okonyoranga okorengere ritutagetigo soka iskoch kurigia mangana mange
kwanya umuntu akuwatch orara na ndi tiri guchiaba healthy ikiagera nguchiri achaka guchana umuntu kibirengererio yes iyutaringia anyway engane yititoro nimetie sitwa erusi lakini titoro chiro ni nchibwatu muchano sana abantu abange korende emiende kirongulike gazeti chiri tukulia rero ntuchinga ase igazeti nerebuya na butambe igazeti ya The Standard nirokoranga bate banga njira njere bitango nigo bire binge mono ndoche igazeti ya The Standard bwate bicha ya omojumbe wose mubunge ojuja constituency omoske George Koimburi yes ya Koimburi by then and kanete ka kutrase ga ocharire litukorea Jumapili ekirarenge asechinse mogose ime county ya Kiambu anyari to kwenda se kanisa akanyara kubora bagana ngakagire abwate tugusa akaba abducted kakurwe kanisa otatigane linga kitera ba confirm do metonya abanyanyimbo ose serikali tera confirm bono uchunguzi negendrete ntu gakagire ko cherero litukorea Jumapili lakini gororine mambi ekeroro chebiche konya gutara mutandao na batogete kweli lakini bona again tanare ko raboli macha sirendo ko cherero gukoro and we have seen these acts chiba korakana because we had bintu bya korakana sana watch ko kwa bei and some leaders have complained koroche subaru ekobaditi you expect maybe andake watch it anyway one the other thing getting a key number one what we ask ourselves Koimburi biyamo no is a leader one what security where was security during this time maybe lakini miende does the security talk about the issue miende nyore chinga kichinyinge osemara ange nkonyorore nga aparaya bagabona bona bajumbe ekero pale ase chinga bose bakogenda buna bone se nyomba yoko sasima okonyaranga mostly bakoranga ekanisa tali ase okwenda kominyokani and mono country ya beire take back maybe the issue of Oyonde George non-Charles on the way. It can tell you Momorai you should be having your security. I don't think like Koimburi could have gone to church minus the security. Lakini mono maite igekoro kinga ki ense ya Kenya possible bwakere ikiagira you can't tell me some nga nabego ikira chinga kichionsi omete nonye omurayo yiga no muntu bunaye chinga kinjiro konyoro utakite ko baye bweka ase bune kirongo kende kanisa utakite oboto ererugite like tuteti onye kuchandana nabantu konyoranga kwengusire wasokire patire dole no ona mangana ya security I think nande umete ko larigiriro renzira barai baguchandika igoro ya security ande kwate banga karkende mbia mono taraikere kerengo ke ikiagera obusiboro boigo bwate mienda sai yogosoka wakamagoro gabwita oni onye nabantu bakogwane ohete okende onze yorate ko chandika naye lakini the moment ukochia komochaninga kwa chire abantu bagwakere ekura kwa manyanganire chiposta chao charoro kanira se metegete chabe kirugase mete estima wachagire ko manyakanga no morai obwate bitoki anyway tutaraikiraga tunabona trochi bunanje mamaite ama mangana yorayo nyasago tokwanya byenga ndo. But what I'm saying, Keringa, about even say Kenya should be wherever they are, with Kabatua security. And the other thing, do you think that freedom of expression, are we misusing this freedom of expression? Because Tarimorai, yani muntu ka twalili konda gukwana kanyore platform whatever hata gitu gukwana ya gukwana ali yako jana yako genda including some words chikorokana kaba even vulgar in a way chitabwati chinsoni chitabwati totewe yani obo amani gete gose omulembe gete yakora to guturbana I don't know what's kwa watchiri abajumbe bense ya Tanzania ndo chinjira nere baberire na ndo manyite bono barabo bare parliament
na nene Kiswahili bagukwana na ni Kiswahili ba enjira baugire ng'aba Kenya babeire bobe ase mitandao banyarire kumusaga na umuraibu nsi ya Tanzania umusike umusubati suluhu to naro chali murayo yomo umusubati otebange no nyambono mata karua nabwate bat tabwene tukogenda enchireri achiete bosaigo konango nara korere tukende gakorwo at least yanya kanga nere na bete punished in a way no and na man so kotogo chaka chinga seti I've always had an issue with the diplomacy to ense ya Kenya. How do we handle abanaba abachinechi chirani chitu mwisonde kreto bwata mungana ya AUC to batenga ga kinjumo to bwatisi singe nchyo bomobi kurwo chi serikali chitiri twarire moske uru Kenyatta ga twaru wa matobi na egati abarai kurwa sero ngoro East Africa Rua East Africa especially Tanzania twaroche I think Samia gago so after Magufuli akule abwa matebwa ina umurai lengo uru Kenyatta mbwarenge bodo including umurai wense William Ruto bona tumatinga where are we heading with our ties, our diplomatic ties neze ya Tanzania karabago kwana mangana makongu na debate banga bon tuasinyirenga tuabaye for a long time. I don't know how long have they been bearing us as Kenyans. Lakini emienda ekero kurigire omuchando ningo oburai wense ya Kenya wose no murai wechinse chiga chinde chi amate ekiagera togonte binga onyense ya Kenya ke gutwara omuchando nense buna bono ya DRC okay kero kene tutebe no murai wense ya DRC obwate okungusanana osenero obwate risori bego chase ense ya Kenya tukakora afu gukurige ense ya Buganda ero ekorokana nga mbare chi badi in some way umurai umuske William Ruto na bwego umuske yo Kaguta Museveni ekorokana mbare amo gukurige ense ya South Sudan ero teribope mono dubwate ense ya Sudan anyane nense ya Kenya amangana bono babira mache ekorokana nga esege ntindi neraro ense ya Tanzania. So you see Murai William Ruto, Dr. William Ruto, His Excellency na Madam Samia Suluhu Hassan, arakumba bwati mechanda. But abana bono abana no mugaka no mu na bwenka. Mu na bwenka ya Tanzania no mugaka bwenka ya Kenya. You see, when we are having an issue, bono tari ntuwa Kenya tokwenda ku solve those diplomatic ties. Nabara yabago sana soranga ki nkai ukubachanira gwarwera nandi amanya kobanga ne sade fatokoro kasege Swahili gose coincidence ne seke umuntu kweke gusi ebubuge songo tematina ke gusi na kitora kebeke yani it happens that umurai wense ya Kenya neroro mo chairperson bekyobekekia East Africa neroro chairperson. Then here we have the chairperson of EAC and at the same time the President of the Republic of Kenya having an issue ne ekwerende nensi ya Tanzania. You see, ekintu kiringa at a personal level that banga bono usemata karo what oni yachire to the heads of state. Where are they and how do they manage the country, especially the abara Tanzania naro chibaga tebanga ikintu kiagarire neringa tubata freedom nyingi. We don't have the Gen Z restrictions nchiyo so miri mingia to a point that niko tubata cheche nyingi ona kike kuboringa hii freedom yetu tuko nayo, hii freedom of expression as a country. Are we in one way misusing this? Because I think so far kiro kurigiria soro gongoro Africa anyone can tell you kurwa soro gongoro Africa mundu nibenze na bako otinga ba Kenya na emitandao wachana nao ikiagira boniga onye iriogiri abekirwe muraibense webereire abantu ngaki tumeka emitandao senchira irendonge lakini bona kiro mosike Samia Suluhu eranya harita gotebanga ngonye mwene nire kurwense yaino wose mwasarire omorembe mwaturbanire tari nagaiga mugocha mucha guturbane the next minute ento aba Kenya bamukorete ne kawaida bamubegete esanduku ime bakamubekera na bamubekerete baide bakachibamba ama chimioro nine buno omonto tari moyo bono koma koyoranga nande libaga abaraya baga barenke korigereri nchirenga oyo ko handle issue ye
bachira se bunge bachakire ko ye discuss nenjira bako ye discuss ne ri ekobabuna nande batagete gocha head on na abasai bansi ya Kenya Gen Z turikugira abasai bansi ya Kenya batinchira kware ko tegera abajumbe bari kero bagukwana niko bagukwana ngamba yani bagukwana nige kuba like not knowing nga the moko ya correspond go chase abantu bari mu metenga ki mbako bakonya egent barakore no kubasarira omorembe the moko respond ko ba attention ko mbasari bintu and I think bona nande so far wikira boniga nkagiritinga abakenya abasaba igabare aido bamaite gutumike metandao bia bamaite gutumia AI and bone gankoro nga nande bikone bindo online of which gakino kunya kubolinga ki abasai gaki wale gwanja ai aba arona nche genara gusaba ujase bone shida ne linga ki kiro kino musai oyo kwandira atali ro koleta yeah but what I'm saying in the future I think that our side, there are better ways we can manage this social media. Some things should have a benefit in what just to how can we improve? If yesterday there was a story. You have heard the stories talk almost what we can address these issues using this social media. Yani we talk something constructive. We improve. What are the ways? Much as we are idle, we are unemployed. What are the best ways we can use this social media? TikTok, be it TikTok, Facebook. We have WhatsApp, the X, and we have something constructive. Rather than engage in these fights and I can land in a problem, especially unabono roche mungwana naro begeto muraiwense sanduki mena hachitaka bwatu. You see, we don't want to burden our parents. Tobe keme chanda semechanga. Wana mweboli gata gete kuli yebesa maybe anda ka kurusisiko. Wana anda ari yebesa yo kurusi maybe ejela. You see, that one now becomes a double problem. So inchege ntonare ko imiza. Mtandao tumaite kutumia. But let us use mtandao because no ninje nduara yako tembenga ndanyore mu montambe gete sanduki misi haki yabire tu manse kyagera I'm human. I have my own mother and my people who love me, but nande bona I think AI barura se okwarerio monte se sanduke esibasoire nande bona no gutumeka abana bari nande bachakire gocha se metandao omonto monene babiko mutoe asaka mwana bamenya ko anyway metandao ye yacha kurinde nkagiritenga serikali wikira boni gaba jumbe bali bonsi bagendere kurigiria mangana yaiga bakabayitie omuswada ubonte ko urigire buna ke regulations chiko korwa ana muno asyo gutumeka AI buna boniga metandao ye kijamii buna metandao ya TikTok chinse mochire cha Facebook na boiko chinde chinyinge kurinde abatanga sliding into anarchy gazeti yo ya The Standard kiribate mojumbo yu George Koimburi ekiribona nyarite gutuka ase omugondo bwekawa gose bwechikawa ime ase county eyo ya Kiambu ndoche ni gobono bagendete kurigire usobo tukikobo genderete ntugukwandire ngane yumono no gukumanya ngomoncho murigereria nigakagire koba nigaocheretu ritkoria Jumapili korinde igoro mambi na batogete ase omugondo yo nga okay nonye uri igomete biche yakogosa sana tali nga kwete moyare utatigarinde nairitu na minyoketi wenye gitari nagendete konyora obo owenya iyo ni gazeti ya The Standard nkagirite neriringana enene kibo mugano yo page ya kabiri na boiko ya gatatu ekero gazeti yo gotanga sliding into anarchy bona nchira yararekanire ngakero the moment yo gotema gusio meri gose kopwe kanonye kiara kiagwa se serikali ega ya serikali ega kero kurigereria egati ya abarai bali bararoro ose enchira yarorekanire nga system ya eteri buyaigo bono nga ntubwati ekero tubwate byombe gose bodies echiri chigotenera amangana au bono nigo yarorekanire nga kerense motibwati chinguru chiriganire nga bono the moment yo chikotema ko test the waters okwenyora sako ikiagera nga nonye bintu biri byombe biri bwana te gukwegerera nonye byoka mbibwati obosibole gosenga nigo boniga byakorekaniwe ase amatuka yega ni gazeti ya The Standard na ase gazeti ya Daily Nation state terror
even with no action taken against rogue security agents blamed for killing dozens of protesters during last June's Gen Z protests. There are growing concerns that a brutal crackdown on government critics has escalated. Injira bono yarorekanire aba kose abangi nigo bachakire komenya nobwoba ekegera bono nigo roboti rwabwatokire rokoroki ngondo bwese ukwamireria serikali asa motoka yaiga tabwati baga tabwati omorembe tabwati obotoerero crisis. A report the president handed to parliament noted a rise in abductions blamed on a crime. Nga bono ndoche kiro murai bwensera nyarte kubwato koroboti gochase ebunge nigoro korokia nga ogochererwa okunge nigo kwanyare comment kana iyo koroki ngobuke bago bado mbura sense ya Kenya, but look at these people who have been abducted. Abantu abaga bagende tokonya ko gochero gose bakonya kubisa biso negatia bali bagende to siria magima basinchira iyo botutukana n'abantu bara against okoranga chinkwana cyabo ombabwato kubachana ne serikali. Yaro kende rero iga ko gende iskoga iga oreto mu jadala maybe oende oruo oigo opinions cy'abantu gore ya siasa kiro muntu rero yabwate ndaka koranga after kwanne maybe muntu narora mu bwatu iyo bono democracy rin togote bangana ndi yo kwana nero yokoranga teyo byego when someone talks about something nando ma konakanango wanyara somo chando whereby maybe anda kobera but nagakorokinga democracy yogote banga even if we have express yourself donga no ko criticize omurai kwa criticize rusuno murai mambio bore bisina ande ngento kunyekana ko mu chando kidogo rero gatoko ganda isko ego bori muntu ngaki akiroche serikali ngaki yokoremero. You see, uno kwana ngo muntu agotama otenga ya njitaiti kwana muntu nyare ngo bugima kwana bakare kwabera sa nande bono in most cases ekiro korigereria egati omwana ncho kawaida na bakogenda isikali asange kerengereria nchere ndeyonse ekiagera bono murai bwenza korira orama yani egati abarai bali bako ba addressed akorira orama berote abana abantu abana bakenya njari guchanda abana bakenya boni ababwate yani tagocha kubwati kiagera amanyite ngaki ayo monyene tori konyara kwirigiri nonye igiokoria lakini etokenga no bwate bitoki yakeigo ororekane wachakire gutwara tofauti ne serikali abuno gochaka kubarira bakeni bo yao nari bakomanya bakeni bo yao ngakionyorete. Yes, na ndo chene bwate omosikeri gashagwa ekere korokia igoro ya mangana ya bereka go kwa goseka ko mubwatirane annamono ogosagano gose obusagano bwabere bo korekana asimigeri awikirana ntubwate John Methu oyore omoseneta onyandarwa igo anyalete ko ba nga weekend yega yetete nigo anyalete gusagano na abanyanyimbo ekiraringi ase county ya Kakamega na Cleophas Malala. Police broke up the DCP Deputy Party Leaders Homecoming Rally in Kakamega. Metena nyarete ko chorokoba nere omokonyi bo munyakirego ase kiama ikiga kyo mosikeri gati gashagwa. Kurende bono ekiraringi gukorerwa omoyigori bo kumwariganianka nigo abanyanyimbo banyalite ko soa na boigo kuturubani omorembe asinka yae na George Koimburi nero yo twabere tukona kurasi gazeti ya The Standard oyo nyalite otoka ase omugondo obwekawa na boigo Jenny Kiara oyore omujumbe ase chinsemo cha Naivasha bono nigo ako ororekana awakeri ogi bonyale kurwa abalindi bae na ayo ose omukano yo yenyore ase page ya kane ya gatano na boige ya gatano na rimo ekirondo chenga nabe murekerete ikigiba uko enchera haumo sike George Koimburi hanyarete ko bakago sagano ne bwate bicha ya egabu kare a kariri asenya gitari mo ime ye county ya Nairobi Yagitari ya Karen na asense moyende Ruto's walk in Moi's footsteps. The torture and abductions playbook ngapona na mangana abetega okororekana ase amatuko amagega gatari bono litangani na Koimburi's troubles and ordeal in captors hands
anyarete kwerera igatia mang'ana anyarete gwitira ekira anyarete koba kagochererwa na sense moyende 2 ministers disagree over 4.5 billion for Bomas upgrade ama ensemeli ya Bomas of Kenya negenderete gose ni nyarete chibesanjira chibonete koba 4.5 billion tikobwa tukagucha ase ensemo eyo korende ekira tukorigira umwaziri wikiganja egia serikali na bwigo ntubwate oyoiga umwaziri oyo teneta mangana tourism and wildlife CS Rebecca Miano ngabono niko batwarito okungsana na igoro oya HBS echo na asensemo yende ndochunganigo aba menyi kusaba Kenya abangi bagende tuchandika ekero yarorekanire una nigo aba agokora emirimo asensemo yobocheno babeire bakogira ekero asekero kuro ase county na sensemo yende Sacred Swindlers expose timeto kwa rodi engane yega yakoretu na NTV oroche gazeti ya Daily Nation NTV omete I think segati echi story chire babiri bakubwatuka usecho orobotiro babiri bako kwanekera banikirite nande egati ebitaseni biri byabere biko ngaina abakenya obetera ase michezo gete rie kokoro ase TV ogotevuga ngabeka chisiringi 10 onyare kwebwera chisiringi chiribu emia yemo mpanya arite komorekera nabo igo yatogekanire nganonye mbali bonsi gose amasio ya bari bonsi babere bagokora chisho echiga choko nereria abakenya gose kubaura chivese chabo gwetera ase michezo eyo nga nonye Communication Authority of Kenya CA yanyare gutuma okwireneria gocha ase NTV gose oroboti oro mwancho murigereria igonga ekiro korigere gose kendete gutegerera radio korigereria ATV nyara kumanyanga egatie michese yo gotebunga beka chore box gete beka chibesa chinganiga oinyore chinganiga ebyabwerera mbio ebyabo mbio yes mienda esa tokorea Taifa Leo gazeti ya Taifa Leo nchega tunasiri ya kumwa Ruto oyo richa ya Martha Karua atabanga bono asenseme yo kwa mbili serikali igo bebangete kigima para chikonya ko baba kurwa uko the competition yentindi gose ke minane getindi jaso morai wenso bono umusikita Dr. William Ruto abono egati abali bara asenseme ya kwa mbili serikali kilo muntu na isaine ko ba morai korende igara tabanga Karua asema wakubali na kuwa kila mmoja wao afanye mazoezi ya urais kabla ya kuamua ni nani anayefaa zaidi yao na bono bon speak tro montagora zoezi yugo montagora mazoezi kwa sababu bon speak mba isaine kurende batikolinga ngoria orachikoba egati ya balia gusegati uria oraindi bagali nene kuira kumugusha omusike William Ruto ngano higo konyara sepeji akabere gazeti ya Taifa Leo tomoska bosio lochega ya Kindiki naye achomoa kucha na kwa kilengo moli kibiga gazeti ya tabanga bono omoske Professor Kithure Kindiki yiro mukwandi umurainese bono nero so kirichi nchara chiaye komora kiumo oyo rengo mutangani oye Rigathi Gachagua ngabono nere naisaine yara koliyanga ngaki arana ko baga ko mo amangana ali agotamuka kwa somo nwaye akira nyara ko bako ya poisha kwa sababu mora ibenso mukuru mukonyi mora ibenso mukuru Rigathi Gachagua roga sana o sokia mangana makom sana kwa somo nwaye bono na nere Kithure Kindiki bono nero sokiri chingu njara kabisa hata yete baende bakora tabanga mundu ku mundu egere amangana yue ana ko baga ko lirerwa emogano yiba kanyara sepeja kabere igazeti ya Taifa Leo wa Kenya wanyimwa vibali Tanzania watu kana nayo wagendete asensemeria Tanzania bono ngaba Kenya bali bamenya ta senseria use bali batete ko henda senseri bono bali niru chivisa maybe use chi mate I think bali kwenda ko in the first place bono ba mbakari ko genda guche asensemeju kusabosa una konyere ona yaroka ngenga bono watu kana nayo wagendete ase egatieze ya Tanzania nenseria ya Kenya nense ya Kenya bono nigo ba revise go sebai nende magana gotabanga bakugendera kwala abakenya bagende asensemiri ya Tanzania mugano inoro kwenda asepeja kabe tosko busio ndochegana tembea alakiwa kishujaa
Nyoranga George Natembea nikabwate n'abato gutukana gose kidogo na kagere kwesonania na evento que tuko kanga obukurumi bono nekina kerase koti korende akalimwa access gose tariko nyako bago ikasobisi yayo takonyara kura abantu ba Tranzania arotiri tukore igoro na hatarete chinsemo onyale utarira chinsemo no etoni ya Kitale na nyale tugoika asinsemo iri ya Kisumu na ndekero kurigere reception ya nyale koyegwa no barenge na homuske George Wajakoya yes nabondo chekere biche yabo nabari no musikie George Wajakoya asibanya kwa reception yabo yarengembe abantu mbanya tukwa baku bango ikaro aba sobonge nseme komora banyirige tunga yo homecoming ya George Natembea mugano yo konyora se page ya kane ase gazeti ya Taifa leo tugosuka bosigaita Khalwale alaumu Mudavadi Wetangula kuhusu ustawi. County ya Kwale umetabange bagochi ba confusing adiani bairangani gerese county ya Mombasa Diani ya Kwale na binge Malindi abange bakwevanga nigo irine ya Kilifi Diani Kwale na bomo swate ya maimo gitero nanse okote yendo mogako yo kumutengo mata bana watu kwata batatu tariba kaye kerende Atira na rata yoringa ye never necessary in Kenya you find out chinyo majira za regene chinyinge sana ona mo swati ona baimo gitero nanse wate mo sacho yonga abana abambwate batatu tariba ho njora kole. Anyway, you are of course yeah, you are a woman, but really, yakabanga nayo mo sacho. What could have you done the first thing? Now that you were telling wana watu wa. Moko genda morali gose akerkendo bongo obo ayembi yabole. Is it in the right state? Obara telinga wana bali ba ono munga. Ukora muchekero yose no bali mo ba musero might to komanya. Jisho ndieki abateva kurwasio kimau akotionde in ande ndo chenga sad news echigendete ko ikaiga ko tarase mitandao skuru yabo mura ya Nyambaria.
Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia enibo enyinge. Aha, buno tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No worry bwa sumbira bagakenga abagaka sana bwa sukari, what we call the genesis of diabetes. Na kiburiri bwa sukari bo somo bero woime hypertension no worry kera manyinga ko genda iburo somo be. World Fit itosomete chingereza to cyukorwa ya marwaire enjere ntangani itosomete ingendu nka conventional medicine, yani unyagitari yo bwa kawaida itosomete ingendu nka nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fat acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nkirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaizo wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Nkuri gyore enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwao ime kengo ejiro yugo tukabumba baburabo asubunge yebumachoge burabo enyumba ye nengia asubunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde ubunge kulingana nukogani kwao tibweba nibwate amache ni wifi boigo nigo irechimita emya eye muchuka rwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neyao minyoka. Christa Marian Mission Hospital nigiyukuraria free surgical camp tariki 25 nemo wiki tariki 30 cy'umutinyu gatano kwega chakara chinsebiri wiki chinsa kenda cha mugoroba asenya gitari ya Christa Marian ningo bagukora surgical camp ase chinsa mumna hernias, soft tissue swelling mnabonaga lip mass, goiter, breast cancer screening, prostate cancer screening
screening, chronic leg ulcers, anal rectal cases, unaona hemorrhoids, anal fissures, fistula na imeno. Nigo bagwakani chishiringi chimisatu choka. Buna registration, bari babwate umurubiri osha, nigo bagwancherwa samange bakire simyasi namba 0720-266-999. Christamarian Mission Hospital, we treat, God heals. Eduka ya Womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi minse liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomenya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao ndabono babata chirangi cyo kwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriye chia mache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri burike iriya gatigati gwikari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bate emixer iyo wochogane chirangi wikabuno raganye wochoganire erangi biga aseduke nyiga ya Uhuru Superstores na mwokwege na muna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enyekenga enyumba yao use asomenyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka nyiga ya Uhuru Superstores yerotoka se enyumba ya Uhuru Complex iliyo muchurigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Medfort Hospital nigo ekobarareria a free optical na dental consultation tarike mirongo itatu ni tarike mirongo itatu neyemo omutinywega ogatano no mukwega igeraria mbakoe asense moya maiso lens replacement frame replacement eye examination colored vision checking eye infection na allergies diagnosis na eye allergies asense moya mainumbago korere sense megonga dental consultation, routine checkup, dental root treatment, pulpotomy, denture installation, dental extraction, full mouth scaling, na normal filling. Incho abono useba keresimi ase number 0101 001 127 gose 0762 105 575. Medifort gere ase epara ya Kisi Referral Hospital Road incho agobo kalio baiga bosape. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melody
drama, The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama, Soulmates, and Turkish drama, Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Usie Bono na mukwegokia aso gusonja ETV ya uwanje Tiaga Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ya Temba Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemiruli yetu inyoranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeunga kia momogusie. Christa Marian Mission Hospital ni hiyo koreringa ba mentire obokoriri bwaye na koba ubuyakigima bunomba bwate CT scan eyo yekerero wose the latest na bwigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni chimosh chikerero chibirengo bya Michael asabanya gitari bago kurigereria asensemega babwate ibirengo bigormono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero wose the latest ensema ya laboratory blood bank ultrasound tibueba Christa Marian nebwate ambulance asabo konyi bwa emergency usibwengo nje asamarieta yongoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere niyo monene ese nektari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nektari yetu ya Christa Marian niyo tuigorote merangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo yetu. Karibu ese nektari yetu anyoroko bweniwa nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendigians Christa Marian twakwariganiri eria nyare konyora bokonyi obu. Inyora nigo tokorwa amariogo nyasauru kobweni. Mwariganirwe asokonyora obweni obu. Batarire ase umuchibo songo asamatabekani amashauri para ekotira korwa kisi kogenda chitangi sikimobondo asamange bakirisimu ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat, God heals. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonya aiga ntubwate showroom asura chagwirigiria mabati enda usialia utagete showroom yetu nigo engale iyurengia na wigo ekogokie giso yao chingagi ogoswasa kurigiria amabati aiga ntubwate timu tembo abuwe bago kolemirano ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho teberia kende kensi uragania bago teberia company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuari ye chikala au na wigo ayuwe gabwata chi profile net gauges au na mono babwate nemo corrugated na wigo box corrugated aswigo babwate boomerang ayuari aye chigech emengetato asama mabati aliaje chigeche merongibiri na isaro na sato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko
nawigo web design obate igani gabate chikala bunabono lia chako gray, brick red, tile red, maroon, sky blue, nawigo na green. Obutambe bw'amabati iga nigo bokolengana amo nukwenya bwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikanyara kwa bwo tumuka kinga gicho gwakeranya amabati iga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare kwa bwo kwerera amabati yu akomenya segeka ayo chane warrant na bwigo ayo orakwaburwa kasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex iliyo muchingo busongo iyo erangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgotera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okugendera asa matuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyolera obumanye nanene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elyo aibunduze ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elya ya Building and Civil Engineering ase tokubundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na bwigona Level 6 igatie chinde chinyinge kubundisa tule bwigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tukubundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na bwigona Electrical Workshop ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na bwigo na Level 6 ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na bwigo na Level 6 igitumila ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumika ali nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyolera ubumanye ubura mubika asili bagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkwegeli ya bale bwigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na bwigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyolera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokubundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 ase bego tokubundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira muretu manu anyolere obumanyi bwiga na bono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskuru yigani yerekiro miteye mune muskuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera seti namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana na kwenyolera obumanye eri wibekeri bagalija asense yiga yokwerwanirira
saibiki alikia makiaya muno link up show nikuja kulirwe mboke gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sanebere chama baso wika chinse kumigoro ananitaka umrina nera Wiza Crown wakubwatina na DJ Topsha on the ones and twos wakongolele emiziki wakwa showbiz trending issues namanginande yikielekia makiaya link up show link up na sisi kurwa sasa wika ikumigro Wiza Crown na DJ Topsha imehi ya Getembe FM 102.7 Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. kwabaire gukorera asenga Kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia indibo enyinge. Aha, buno tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yisukari, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Na kiborwere bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwere kramanyinga ko genda iguro somo bero. Walfiti itosomete chinchereza tojuko bya marwere enchede ntangani itosomete igintu nka conventional medicine, yani ubunyagitari obwa kawaida. Itosomete igintu nka nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga yakurwese endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fat acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Biko tumeka esokorwa ya marwaire. Njirende yagata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete twarwa ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaizo wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu room 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka.
ine nkuri gyore enyumba yekirero yu urakorere ubunchiriri bwao ime kengo ejiro yugo tukabumba baburabo asubunge yabumachoge burabo enyumba ye nengia asubunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde obunge kulingana nukogani kwao tibweba nibwate amache ni wifi Boigo nigo erichimita emya eye muchuka urwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka. Krista Marian Mission Hospital nigiyukurareria Free Surgical Camp tariki 25 nemo wiki tariki 30 cy'umutinyu gatano kwega chakara chinsebiri wiki chinsa kenda cha mugoroba asenya gitari ya Krista Marian ningo bagokora surgical camp ase chinsa mumna hernias soft tissue swelling mnabona lip mass goiter breast cancer screening prostate cancer screening chronic leg ulcers, anal rectal cases, mnamono hemorrhoids, anal fissures, fistula na imeno. Niko bagwaka ni chishiringi chimisatu choka. Buna registration baribo bwate umurubiri osha niko bagwancherwa samange bakire simyasi namba 0720266999. Krista Marian Mission Hospital, we treat, God heals. Eduka ya Momo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi minense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomanya seka ngo kwana chirangi echo boyiko chire chechi brand echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo nabondo babata chirangi cyo kwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibuwa amavuta yani oil na bwigo chire chia mache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri buririke iri yagatigati wekari guri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabuno uraganye bwochoganire erangiriga aseduke nyiganya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamunyi nabwigo enyekenga enyumba yawo use asomenyete use chire chibira sara